Nini logi khe pheda. Nini logi o nini busuk song tang puya no. Mai do saka. Hai serial number sai sai rikhe. Nairokno tei aboni logi o chini nai tongnai lukurokno chwng tini Young Tripuri Association, Maharaja Bir Bikram Club tei Pacific Club o kwtham mothani saktharma tei luajujuma bai khlaiwi sak hamkrai health camp eba health camp obo chwng Boro Moidan Hati, Khowai district ni under o chwng luajulai oro choliwi tongo. Tei norok nugwi mankha na ani uklogo bororok sak hamya naijaknairok borok kuthum laijak. Tei bisingo chini doctor khoroknwi, khoroksa Doctor Bijoy Debbarma, eye specialist, Agartala IGM Hospital ni, tei khoroksa khe Doctor Arnab Debbarma, MD Medicine, Khowai District Hospital ni. O khoroknwi adongrok sak hamya naimani samungo saktharwi naiwi tongo. Tei abono karwibo chwng mankha chini bisingo health worker rok tongbaio, borok bo o pandano chari tisanani bagwi yak pholok laiwi chubasui tongo. Tei abono karwi chini bisingo tongo o amchoini lukurok, kha gwnang lukurok, hano hamjaknai, Tiprasano hamjaknai lukurok o samungo chuba phaiwi tongo. Obo hai teibo panda chwng bwskangni salo luajujaknai, khlaijaknai. Chwng o pandano luajumani bisingtwi chini obono message chini lukurok thani rahorna muchungo. Tamkhe chwng o panda bobono kitingwi khaijak hwnkhe tabukni jorao bemar hai khe nobaro kobonma hai khe kobonwi tongnai. Chini bemar sitra, abo wngkha drug addiction, obo bai khlai chini siklarok omor paiya sani daktino lama chowi tongo, borokno mwthangwi soi lamao tubunani bagwi chwng chaitokmungni bagwino mo kaisa yapri semani kwtal yapri. Hwnkhe o pandano chwng teibo phologwi thangnai, obo hai panda chwng khlaimani bisingtwi lukurokno sanani muchungo Tiprasa tongkosong lukurokno. Phaidi chwng obo hai panda teibo khlalaimani bisingtwi chwng chini Tiprasa siklarokno ni bisingo sisamung tubuano tei lama hamya bwkhak thang tongmani aboni chwng lam kaham phaisingo bengwi tubuano. Tei obo hai khlaiwi chwng khlaina thang thanio teibo tamo hwnkhai rang puisarok nango, obo hai khlai thanio chwng sinai nuknai hwnwi tongjak chini society ni bororokno bo chwng kobogo. Norok obo hai khe norokni chubachu chwng naio, norok chuba kha khe chwng teibo obo hai health camp kotor kotor khai mannai, chwng teibo jagao no report manwi thangnai jat, blood test tei dal bidal test rok khlaiwi logi logi kaham treatment tei teibo chwng kuchuk beremni doctor rokno tubuwi khlai manani bagwi thinango, oboni bagwi norok thani o kwcharmung tongnai jotono khulumkha. Hambai.